Crossing tang di, crossing tang di. Line di, kale cherai rok no bwskango rwdi. Cherai rok no. Bisumar khwrwksa. Ei, line tong di, line. Line tong di, line. Ei, line di, line, line. Line tong sang di, line tong sang di. Chula rokni bebosta, gas rokni bebosta khlainani moto wngya hwnkhe tabuk tini horsa je SDM samani. Tini horsa toniwi naiwi wngya khe khwnao jodi borok setting khlai mankha khe norokno settle khlai mankha jang jang khwnano nogo rohornai wngkha. Jodi khwnabo rohoi manya hwnkhe khe norokno ayango o Roton Duar de Jotin, Jotin. Aro sawai aro. Nai. Member no obo hai khe joto jaga o je sornathi khlai rok obo hai man je hamjak ta. Kunu somoi rogo agi rogo wngphuru rogo ma hamya mankha. O somoi rok le obo le chini je chara phai sini. Bunyi bai khna ka ta khai mokol ma nukha ni jin sak lai kha. Obo ta. Obo hai se. Okay. Borno hambai ma rogo. Belai kheno borok. Ai khe twi duloi. Surunjai chuya sak nok kwrwi. Tongna ma ba, chuya sak naikhul ma ba, borok belai khe hambai ma rogo. Bo dino nongnaro je kothor kwlaimani bo din salo kwlai. Roibar dino. Hwnkhe bo dino oro tabuk norok tongphai kha school o. Miya o. Miyan simi. Miyan simi oro tongphaimani kunu problem da wngkha norok? Wnglengya. Chamung nungmung rok ma man? Man baio. Hwnkhe nong amchaini MLA Paul Dangsu bai nong amchaini MDC Dhiren Debbarma tak chubamung chubai tongphaio norokno chamung nungmung rok hoite. Chubai tongphaio. Borokno le tam kwcharnai norok? Aboni hoite ko je khoti wngmani kisa misa da manjano hwnwi chwngbo khaga khairokjano hwnwi dabi ma khaijago ta. Ino eko chwngba phung hai khe tok phunta hai thuk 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 khaiya khai masi machaya hwnkhe ba. Phung hai khe je kamo thana nango. Yang nukhung rok pai thangbai kha hwnkhe ba chwngbo kisa misa da chubajano. Oh, chubamung sanjata na? Chubamung sanjago ta. Nini mung khe? Tin painani rang se kwrwi hinkhe. O sasa khaikha hinkhe se. Sasa kam kwrwi hinkhe masi machaya wngkha hinkhe tangkhe chwng tin pai mana ba. Abono khoksa khoknwi swk de manjano. Nang tei hwnwi sajaman ta. Abo bai khe tinta, charta camp. O camp bo same obostha, joto nino situation worse wngjak. Omohai kha khaio, borok nobo datino relief ri manai oroni, o relief camp ni hwnkhe. Bobo hai tabuk nokni bisingo borokno twlangnani bagwi to norok chaitok laiwi tongo kha khaio. Da borok chamung nungmung rokno bobo hai khe ri tongo. Chamung nungmung chwng tini personally chini nijeni hoite khe rio, hwnkhe je tabuk chari tongmani, abo hwnkhe government, disaster management ni hoite, DM bai salaikhe, SDM bai salaikhe, hwnkhe in case jodi no kunu late wngwi thango, ba relief phainani wngkha, hwnkhe ang direct chief minister bai thangma lainai. Hwnkhe tabuk bo o jaga o kwbangma family nok rok ekdom bai thangbai khe aborok kawi da naikhe norok je nok busu rok. Nok kawi nainani tabuk situation yakho, tabuk je camp tongmani, camp o swkang relief rwnani, camp o tamo situation tong, abo nainani, obo siko. Tabuk camp o visit khaibai khe khwnan simi nok nok habwi nainai, je jeta worse a jaga chwng thana nango, chwng a jaga thana. Tabuk obo hai khe sudu nini o 48 Koromchora bisi simi kwbangma thairok bobo hai wngwi phano mano bwskang talo. Khe aboni bagwi bobo hai kok rok kwchana muchung ba nokni haste haphangni hoite bobo hai yapri rok senani bagwi norok chongwi chongjaknai obo hai. Naidi ang saono wngkha jephuru disaster wng khe nwng ang no swngwi wngya. Disaster ni bagwi disaster management tongo, sub divisional magistrate tongo, department tongo, oboni bagwi DM tongo, oboni bagwi sob somoi no quick enforcement jeta step nahajago. Hwnkhe o je step nahamani obono jate government rok taisa speed o samung khaina bagwi chwng pressure rwnai as a representative. Jodi se kuno jaga o phano late wngwi tongo, hwnkhe a jagani concern leader rok joto jaga thangwi borok nijeno step nana nango. Chwng tamo khainai khaiya, SDM o sabo thanai, sabo collaborate khainai, tahsil no sabo paper submit khainai, aborok joto liaison khaiwi submit khainani. Obono.